War kadakwada. Handa nga na ibagasar no anang aga pong imbitaran ta jay. Basta ti ko nga dalang imbitaran ta jay. Ngim nagamad ka kadakwada. Idi imay okay. Sublianan ta di ba anang aldaw idi umay digiti kaming tinailya na pulisya dita Balayo dita Nueva Era. Kaano? Ito lang hindi na pick up nila kay sir. Di ba adda ka dyan niya yung umay ti PNP Pinili and PNP Nueva Era dita Balayo? Idikal man lang DJ sir. Okay, idikal man nga yung umay digito yung kaming tinailya na pulisya na idasar mo kadakwada DJ naamwam ken ni kayong mo nga imbitaran da nila kay mo PNP Dingras na ibagam kadakwada DJ. Yun sir, naibagak sir. Okay, so anat sungbat digito yung kaming tinailya na pulisya. Idi na ibagam DJ kadakwada. Awan ka nga muti didam amo DJ sir nga adda na pan DJ sir. Okay. Di ba DJ inuman koken ka ken ni kayong mo amuyo tinagan DJ dua a pulis pinili nga napan dita Balayda dita Liliputen? Uy sir ni to kayong puti interview ka dito sir kasi hang ko may detalye nga nasaya at tahamod mo siya ti nakaimatong ka DJ sir. Okay. Okay, so ita taimay da anat ti naaramid inalaan da ka kaditi palawag statement or anyaman? Digiti imay a pulis dita Balayo idikalman inalaan da ka kadi iti statement wenno palawag nagdamagan da ka kadi Rizal. Yun sir, inalandag ti statement ni ko sir. Okay. Hamumit kinumusta? No kumustan ti investigasyon ti PNP, especially PNP Pinili, kadati nga pa nagpukaw ti lakay mo? Aman sir, syempre kasi manual daw ni 5 days ni di kalman sir. Ito nga dinamag ko na anaba ko na nakatawang pay lead ni ko na da sir. Okay. So awan pay lead, awan pay ti anyaman niya may parwarda nga informasyon no asin no asadin nun ti ayan na nilakay mo. Yun sir, usuting bagadas na. Okay, kamaudyanan na nagkid daw ka kaditi seguridad, mabalin niya pa nang ipaida ti seguridad kada kayong agiina nga nabati dita Balayo. Yun sir, syempre adulat tamot ti hantang hangkubot amo ti ang panon ti gadto mga tattao sir iso nga dati seguridad mi tatati ang panon to sir iso nga no mabalin ko maagi kasta dati checkpoint. Okay. Tatap mo maamang ti lokal na gobyerno dita Nueva Era ada kita information niya kasla agkit daw ka titulong kay Apo Mayor. Nagpersonal ka kay Apo Mayor, Rizal? Yun sir. Ano ti bagaking ka ni asungbat ni Apo Mayor king ka? Yun sir, tulungan na sir na mangkwakin nila kay ko sir. Okay. So kada gitoy adda pa nagamamak mo, gapo ka dito pasamak ni lakay mo. Una sir, adda pa nagamak ko sir. Okay. Nangguna ko ni amo sino ti kalaban ni ita. Okay. So kumusta ti rin adda pa konsentrasyon mo iti trabaho no damang pagtrabahoam gapo iti dati nga pasamak diti asawam, digiti anak mo saan da ka di nga damdamagen ni lakay mo or amada? Aman sir, damdamagan da sir ng tilat wag ba akong sir sumang putulot ni papayo iso nga anas. Okay, Rizal, ulitem ti umapela no adda digiti makaammo nga mabalin na makaitudo ti pan nakasulbar para makatulong ti pan nakasulbar diri pa nagpukaw nila kay mo. Go ahead Rizal. Dagiti nangalang dagiti kinila kay ko sir. Pagka-asik lang, umay daw kumay isublit iti nga trabi ihalak umapela kanya dan basta isublida nga. Bukasanot pa na nga dakas jemot lang ti panay isublida sir. Nga asa dala unay kasi awan ti mangbiyag kanya sir. Okay, Rizal, thank you very much. Idintad mo agundaway nga makainuman da kay ti deto yung aldaw. Maraming salamat, Rizal. Thank you much sir.
Okay, so dijay apo ni so agpaiso nga napan digiti kaming ti PNP Pinili and kaming ti PNP Nueva Era king kuanay di kalman na naalaan iti statement gagiyem kamsat ngem awan pay ti maited nga lead ti PNP. Gagiyem DJ may pagpabasol ka dagiti PNP nga napanda ije balayda before nga nagpukaw gagiyem kay kamsat digiti napan nya kaming tinailya na pulisya awan ti amuda iti deta nga pasamak. But adda digitay may ipadpadano na po nga ammo digitoy nasaong pamilya no asin no apo digijay nga pulis gagayem ken kamsat. So itry to apo ti makiinuman kadigiti kamkameng ti nailyan nga pulisya gagayem ken kamsat para iti daytoy nga banag. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipud ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipud kadaanan aging ganay ti kamodeluan na lugan inda atensyonan narud kakailan padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kay matmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kanato na pamadayaw irikaw dyan nga Mias 2022 Wenno Manila International Auto Show basarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yan nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakber ka rin balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kaya agpauli iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakberyo. JAMR Construction Supply. Titurungin. Ken mo kasapulan nyo iti opisina. Digiti negosyo. Adaan na pa iti paupaan nga espasyo iti second floor iti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subaru kapit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tinuwag. Asinig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad ang materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikabong mo di magagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki kang babae pakailanganan di kinubing ka nagtutubo dahil titulungin Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito yung imported nga RTWs kasto pantalon para lalaki kang babae. Shorts, t-shirts kan blouses. Ado kay pagpilian yung gowns sa kini babae kasto mateli ladies sandals kan sapatos. Aganda pa ay kariri cosmetic products or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangapit ti kalidad ni kitilako da, ngel na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para tingka ken piso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adam tayo di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken marangigayem ken tegikwa ken di nagserki ka na kayo umno a lugar para iti din tumalipatan na paragtitipon gaputan si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga pabudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City, kukuha kinamat matunan kami sa ng Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort.
Dabi na batbati, 12 minutos, kasanguan ng oras sa iyong alauna, tuloy, tiya damdamag ni Berto. O, dito po, damag, para ka dati yung amanalon, gagiyim kayong kamsat, ha? Saan nyo nabababangim? 2 billion, ha? Not M, but B, gagiyim kayong kamsat, ha? 2 billion, 2B, ha? Ti in pursupuesto ti Senado, iti biyang ti Department of Agriculture, para iti masungad nga tawen, tapno malabanan na po ti panagipuslit. Smuggling, iti nateng, kastameten ikan, manok, karne, ken kastameten maliklikan, ti isiserek apo iti sakit, kasla kumati African swine fever, bird flu, ken sabsabaripay. Kinuna ni Senador Cynthia Villar nga dahito iti mangidadaulo iti Committee on Agriculture and Food nga paset ti alokasyon ti 4 agasot a milyon na pundo para iti maysa nga baro nga opisina ti wenno mapabaro nga opisina ti Department of Agriculture para iti regulation and enforcement. So ada sangay na apo nga buangay ti kayat nasa wendetoy ada mabuangay nga sangay ti Department of Agriculture gagiyem keng kabsat para iti regulation and enforcement gagiyem keng kabsat. No pay kasta dagiti detalye no kasano nga magastos tinasao nga pundo gagiyem keng kabsat wenno detoy nga kantidad ket ipinal ti ahensya ken ti biyang ti Senado pagsasaritaan da detoy gagiyem kabsat kas paset iti 5.268 trillion national budget iti tawen 2023 gagiyem keng kabsat. So mausar to di jay the first day of year 2023 mabalinen nga usaren kasi embodied apo kadetoy 5.268 karaman kadetoy 5.268 trillion nga budget ti pagilian for the year 2023. Kinunana nga ti budget hearing ket mayakar iti sumurok kumurang sa gasot a milyon manipod ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources BFAR. So iti pakalaan na mabunot manipod iti BFAR diti 1.5 billion para iti Bureau of Animal Industry. May paayda pa iti inisyal nga 4 first border inspection facilities tapno may screen ti sisirek diti nateng prutas bagas kastapit ten nateng ken karne. No, operational to na po ti cold examination facility, examination facility ti agriculture, cold examination facility in agriculture when dati ket sa CEFA maadaan to apo ti tattao when mangmando babaen ti laboratorio manipod ti BAI, Bureau of Animal Industry, BFAR, Bureau of Plant and Industry, National Meat Inspection Service, NMIS, ken kastamit na da mangibagi apo iti Bureau of Customs gagiyem ken kabsat. Ti pan nakaangkat at tibiyang digiti produkto agrikultura ket iti agdama narigat nga ma-inspect digitay ma-inspect ken ti panakalukat digiti containers nga rumbeng nga maarami digitoy iti nalamiis nga lugar tapno maliklikan ti panakaperdi or mabulok dagijay na sao nga nateng gagiyem keng kamsat dagiti agrigrigat wenno ti mangparparigat ket isu iti panakailisto para iti biyang ti panagsardeng ti smuggling gagiyem kamsat wenno panakaisirek illegal digiti produkto agrikultura gagiyem keng kamsat di ba itong si Villar yung pasimuno ng rice tarification isung open bulto-bulto apo digiti sumrek gaputa no makabalinan da digiti digiti importers gigiyem ken kabsat iti agangkat mabayadan da lakit apo di 35% nga taripa makastrekda gagiyem ken kabsat. So ditoy kung kunan ni Villar nga mairaman ti bagas idinto nga ti agricultural sector ti kayat da maiserra apo ti mapaawan bisa ti rice tarification law gagiyem keng kabsat. So parang agkokontra gagiyem keng kabsat nga ni ti chairman ti Committee on Agriculture and Foods, Senate Committee on Agriculture and Foods nga ni Senator Cynthia Villar isuna ti mayat
gagiyem keng kabsat nga mapasardeng apo ti biyang ti smuggling kaditi agricultural products babaen ti pan nakaiporsupuesto ti agarup 2 billion pesos from the Senate wenno babaen iti dating agaka ti Senado tapno mapasardeng apo ti smuggling iti biyang diti kwen maliklikan ti sisirik diti sakit so naitsipwera dito iti bagas nga maysa kadagiti mang parparigat apo iti biyang diti Manalon aglalo diti agmulmula iti pagay gaputa nalaka apo ti gatang da at adumit bagas gagihim keng kaabsat ket no kumadi apit te dito ken no maadal no ana ti pagkurangan ni apit produkto ti lokal na produkto isulat ti maangkat mabalin nga umangak DJ presyo ti bagas. But at the other hand, apo, iti sabali nga bangir, amuyo nung mabukbukudan, dijay, gagihim kamsat, di ba, di kita imported ket i-ano na, kasla kumakarne, ni karne, adda sumsumrek nga imported nga karne, tapno, ma-neutralize na, maibaba na, DJ presyo, ti lokal, gagihim keng kamsat, no pa'y ado di kita mga ibang bando, nga mas may mayat mitlaeng no di kita lokal hang frozen meat, ti mailako, ngem, tibiyang di kita pada nga marigrigat, kayat dano adda dijay, tapno bumaba or adda na bababa ti presyo na nga magatang. Kasi kung konfirmaran di kita taga agriculture office, taga veterinary office nga, mas nalaklaka, tibayad di kita imported meat when no frozen meat gagiyem kamsat iso nga no adalen ti apo di kalikagom ti kaduan nga maipasardeng ti rice tarification law gagiyem kamsat tapno maanoan di kita agangkat when no agisirek iti imported nga bagas medyo adamit na ta negative effect na apay gagiyem kay kamsat no awan imported hanmet nga ni direkta nga ni Manalon timang kontrol adda di kita middleman adda di kita aggat-gatang iti kabukbukodan tayo nga lugar adda ti kasjay kakabsat keng gagiyem ure itatapay kasjay ti sitwasyonan ket no awan ti imported gagiyem kay kabsat mabalin nga gundawayan digitoy addaan ti puunan negosyante nga diktaran ti merkado in what way di ba adda ti artificial shortage ado na po tinakapasamakan na even sugar isut rumrumar nga sitwasyon ada artificial shortage gigiyem kay kabsat ada smuggling iti asukar and even rice kasta ti mapaspasamak nga digitay aggat-gatang tirik digitay adda ti bodega na gagiyem kay kabsat no kayat da po nga pangatwen DJ presyo diktaran da merkado pagpukawen da pagbasiten da po ti parwarda uray adu iti gagiyem kay kabsat hoarding nga kunada apo kaso deta kakabsat keng gigayem iso nga adalata epekto na no kasjay so dapat kadeto ya po nga parang pundo tibiyang ti Senado iti agrup 2 bilyon nga pesos gigiyem kabsat tapno mapasardeng ti smuggling mapasardeng apo ti isiserek ti sakit masapol nga mairaman na po nga mapunduan digito tapnon ti kasta adda ti ngipen ti linteg wenno saan nga makalibas apo digitoy digitoy negosyante together with the smugglers nga digitoy ti mang perperdi apo iti presyo digiti produkto tayo manipo diti agrikultura to include DJ pan naka-screen iti sakit wenno pan naka-block ti sakit nga karsla ko mati African swine fever gagiyem ken kamsat bird flu ken sabsabalipay nga digitoy apo nga peste timang papatay apo ti industriya tayo iti livestock kang runan na ti baboy poultry ken sabsabalipay kakabsat ken gagiyem. Okay, talupay minutos kasangwanan ti oras tayo nga alawuna mabalin nga pumigsa mapanday apo ti sasaaden ti panawen mabalin ka no apo nga pumigsa ti low pressure area nga da iti daya nga paset ti Pagilian gagiyem kay amsat naudi nga nakita tinasao nga mabukbukel nga saan nga nasiat nga panyempo apo iti kadayo nga 750 kilometros dayaen ti Hinatuan Surigao del Sur ti nasaong intertropical convergence zone wenno ITCZ ket mga apekto idagdamay di Palawan, Visayas ken ti Mindanao. Malaksi di detoy agar-ari pa rin po ti northeast monsoon wenno ti amihan nga mga apektarmet iti Luzon. So adda posibilidad na apo nga
pumigsa detoy ket mabalin nga agtinag wenno agbalin nga bagyo gagayem ken kaabsat. So awmet ket di pa iti na maibaga po nga kasla epekto na iti pagilian nga Pilipinas gigiyem kaabsat malaksi da po iti kasla epekto na po iti Palawan, Visayas ken Mindanao ngem dito Northern Luzon nga ayan tayo awan nga kas kaditi talo nga nagsasaron nga bagyo nga talaga tinupar na ti Northern Luzon. We have Carding pay nablakan tayo apo iti Sierra Madre Mountain, bantay Sierra Madre iti Carding, simmaruno apo ti Maymay detan tinamaan na po iti Central Luzon to include some parts of Cagayan, Isabela, Nueva Ecija, gagayem kay kamsat. Then simmaruno apo ni Neneng nga direkta na po nga nangapektar iti Northern Luzon, especially Ilocos Norte, gapo iti napigsa nga buyat ti tudo nga nangitunda iti layos iti sumagmamano nga paset ti probinsya tayo, especially ti umamyanan aris pagudpud Banggi, gagayem ken kabsat nagdakkel apo ti ayos digiti Carayan to include Wawae gapo iti Ilocos Norte, gapo apo iti detoy ken adda digiti na umung adano mapo kariri pagtatalunan nga nang perdi kariri pagay mula alasuna, mula asandya ken sabsabali pa sapay apo tawan ti kastang epekto na detoy mabambantayan nga low pressure area apo iti paset ti Mindanao. Awanen tinabati pa nga oras iti detoy nga aldaw iti programa ti Damdamag ni Berto. Diri apo ti pagayam yo Robert de la Cruz kinadwak iti technical control, Maki Paulino Agustin, ibatimin tinatalinaay nga malim ti Lunes ti amin sa pada agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibukod kayo ang lugar, inintero ang ganyan, ken ulay di ng nasitaw. Damdamag ni Berto, pakidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kariri ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka, tapos makipartisipar. Agtimek tayo kakailan, tapos maamuan ti publiko, ti gusto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payang tigundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti dito nga paragtutudo, agraira manen ti sakita dengue. Bumig tayo kani Dr. Alan Taylan, maniwod iti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Siyudad Pilawag. Importante lang ako no kasto nga panawin search and destroy ako na tayo preventive measure so no talaga nga dagtan importante nga dito nakapsot naturalesa na diabetic, hypertension dahil na tayo dito may iwasan talaga wala na niyo hindi lamok ka padalatag ka so importante kung tayo prevention Sir Robert and importante pa pabigsahin ka naturalesa tayo 90% may kaya nga saksagit Sir Robert. Ang dapat yung sige ko na tayo na dahil tatlong abing ako na tayo blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito kayo, pumigsa, kalaki din na diabetic, hypertensive, ay kahit ka mapigilan ka, dito saksagit na dengue. At dami dito makakagatulan mo nga, mabalin nga, dadungi ka takwada, yung nabigsadan, nagburibor, ang gamit nga, makarin natin mag So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to give. Kakailan, at pwede pa managip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti tarken tayo, iti daytoy apanag tutudo. Yes, kadagitay ang tarakat iti Arab iti ruot kasla iti bakan, luang kalbing ken karnero, po dagitay kat masakol nga ikan tayo iti agapulak ka na ito kumadalong mga ipainom tayo kat haangagap mo ka dagitay stagnant waters dagitay pagpupunitunan dagitay itlog ti ikyas no Juan kat no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de kataraken at taktimet napasadya kitlog na mapurgami nga dagos no haday di apo so yan dahil pinagtutubo na nakilamanan masalsod mo dahil Robert dahil pinagtutubo na lalo dahil bigla-biglaan na kadagod itudo bakit no ato man nakaparngit dahil paikit ni Karayanin nga no aglayos kat ma-overflow na Karayan madida makarukat na nakagalot na why not igalot sila ay nandiya asideg yung balbalay yung mga ramig kay temporaryo ang paglinungan da. Pinapalabas
Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket may buyog sa innek, ana magarugos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken nasay masugat. Tinapalabas. Iti may kadwa gundaway, kablawan ta kayo, itinagasat nga malem, ti Lunes yo amin na sapada papagayam, 24 ti mabilang iti bulan ti Oktobre 2022. Dahil di bagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwa kiti technical control, ni Maki Paulino Agustin, tapno idanon mi karayo di sa bali payaparang ti programa tayo, Tinapalabas. Sa bali pa nga surat, tinapili tayo nga ibasa, kanipatangatang iti dayto nga malem, nga nakailanadan, ti pakasaritaan ti biyag kinayat. Ngayong kasangmanan yan tay ibasa, dayto nga surat, winurugyan niya ibasa, pagyamanan tayo dito sumaganad. TMT Construction Company, ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lubag City, babaen iti panangimaton, panagtagikwa ni Honorable Sangguniang Bayan Member Telwin Tapawan, iti Marcos, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Ma'am Erlinda Ferminhood, hindi ba kay naglikwan pasukin Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Thank you very much kay ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you kay ni Dr. Alan Thailand, iti St. Camillus de Lelis, iti Flores Street, Lawag City. Dahito yan tinurore di agisem karidaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kayo matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. GAMR Construction Supply. Naglukaten ti GAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yan nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakber ka rin balayo. When you anyaman napasdek, alis tulay nga sa pulen ti GAMR Construction Supply. Ano dito yung Subarod, asilig ti mga bridge. Di kaya agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo, kada iti patakberyo. GAMR Construction Supply titurungin. Keno kasapulan nyo iti opisina, di kita negosyo, adaan na pa iti paupaan nga espasyo iti second floor iti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, kapit ti barangay 50 Butong, Division of Tinuwag. Asilig ti mga bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
Malikabong mo makagatan kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki kan babae pakayamanan di kinubing ka nagtutubo dahil tutulungin. Melinda's Fashion Boutique. Magatan dito yung imported nga RTWs kasi pantalon para lalaki kan babae. Shorts, t-shirts kan blouses. Ado kay pagpilian yung gowns sa babae kasi kamit di ladies sandals kan sapatos. Aganda pa ay kariri cosmetic products or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nang natin ti kalidad ni kitilako da, ngel na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para tingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique. The home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adam tayo di shower rooms. Blue House Prexon 2 ini mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na sayaat ken marakigayem ken tegikwa. Ken di nagservi ka na kayo. Umno ang lugar. Pare ti din tumalipatan na parang titipon. Gaputan si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga pagudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan di barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami sa ng Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan pare ti dito malipatan na palagnaragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pagyamanan, di kiti sumaganad, Pugadlawin North Courier Service, di Balintawag Street, Lawag City, para kadiri kayo tiyo apong ay patulod, kada kita ay ipatpategyo iti biyag, iti Manila, Ciudad ti Baguio, iti Isabela, ken Cagayan, mapana po iti Pugadlawin North Courier Service, nga masarakan iti Balintawag Street, Lawag City, babayin ka ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap, ken Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii, ken Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Kablawan tayo met digiti nayat nga buybuya ni Ma'am Teresa Libed dita United Kingdom ni Apo Police Officer Andy Garu ni Eloisa Guerrero ijay Auckland, New Zealand ken ada kay amin na po nga mangtartarabay wenno mangsursuro ti programa tayo nga ti napalabas ken ti programa tayo damdamag ni Berto. At ito nga ruden yung ibasa ti surat nga inpatulog ti maysa nga pagayam gagiyim keng kaamsata nga kayat na iti paawagan iti nagan nga lulen iti tangatang. Naisaguda iti surat ni pagayam tayo lulen ti napalabas ko Manong Robert. Umunati amin ya brasak, tinabarang yung kakablao ko iti deti nga programam tinapalabas. Kang runaan na ken ka, nga mangimatmaton iti deti nga programa. Kastamit din niya jak kalipatan, kay ragpin iti deti nga pangablao ko iti padak nga dumdumngeg. Ken sumursurot tunggal aldaw, kada iti pakasaritaan tibiyag nga may patangatang. Tunggal dinggek, wenno surutek ti maysa pakasaritaan. Agbalbalin nya kasla umungar ni lagip. Wenno umungar ni kalman. Iti biyag ko. Ngamin kabsat addamet na palabas ko. Napalabas nga ginggana ita. Ket imimitek tidagsen na. Agbalbalin nga dagensen iti barukong kenriknak kas maysa nga ina. Ngem tapno nalawag ti amin para ken ka ken kastamit ten di pada kadumdumngeg. Sublianan ta pagayam ko idagtawenak iti 20.
Inaudi ak kada kami nga duwang agkabsat. Iditawin ko nga 20 agtawen metidin ti 20 ket 5 ti kakaek a lalaki. Nagasawan. Tagpada kami nga saan nga nakaturpos iti panagadal gapoy ti kinarigat ti biag. Ti ayan na nga pagdaksan, Manong Robert, na ikamang iti probinsya ti Cagayan ti kabsat ko. Ket gapo siguro iti amuna nga panagtrabaho iti talon, sadyay na kinaykayat na gaputa nalaklaka kano iti wagas ti panagtalon iti probinsya ti Cagayan. No ikumpira dito probinsya tayo nga Ilocos Norte. Nakipagnaed ka digiti katugangan na ken sadyay metten nga naipas ngay digiti anak da iti nagbalin nga asawa na. Dito'y nga adadda nga nariknami ti rigat. Iti agtaengen digiti naganak kanyak kang runan na iti amak. Ngamin kabsat, napabagyan iti sakit, pasma, wenno asma, ti amak. Banag nga sa anunay na makapigsay iti pagtatalunan. Adadda nga nagbali na rigat mi ti panangtangdan mi kadito so amin na tumulong kini tatang. Isu nga, kinaykayaten ti inak, nga isardeng min ti panagtalon, ket ipulang min digiti talon, nga ababangan mi kariti apumi iti talon. Pagsayaatan na ti apumi iti talon, idi pulang mi daytoy, nang tidtisang kabasit nga, kasla liwliwami nga, liwliwa ti amak, nga nang trabaho iti talon na iti naundaya panawen. No iti Ingles, te kung kunada nga separation pain, no pay saan na kinitkid daw ni tatang. Ngem siguro, maasyan, iti amak gapoy dagdama a sitwasyon na. Nga no, sumken ti asmana ket maitaray ti klinika. Ngamin, agbagkabagkat ti angis na, Manong Robert. Awan ti ammok nga itulong kadagiti naganak kanyak. Ngamin sa anak meta makapanaw iti balay. Tasyak ti mga estimari ti ina amak. Aglalo idi talaga nga mariknanan iti agsasaruno nga ididukir ti sakit na. Ninanang ket nagbalin nga kumursyante iti nateng. Agangkat kadagiti karubami ket anusan na nga susuunen nga ipan iti pagruaran ti lugar mi. Nga sadyay nga mangsada iti lugan na nga mapanti tiyendaan. Inal daw deta. No saan niya ingkapilitan nga manglangan ni nanang para iti mapanda panaglako, saan na nga aramiden. Tunggal palubusak ti inak, nga mangsusuon tinadagsen nga laga nga nagkargaan tinaduma-duma anateng. Sabalin tupay ti sako nga nakargaan kariribong bunga nga bitbiten na. Maas-asyanak. Agkudda-kudday piman ti medyo nakapsut metten nga bakit. Tapno imiten na digiti nateng, ket idanon na iti pagruran. Nga sadyay tumeten ti pangalaan na iti lugan nga agdiretso iti tiyendaan. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo'y konsume ko, sigurado nga papatungi ka sa sarap. Marami nang makasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crispy Kingalitos Yempo, ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti Kingalitos.
Port State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City, sa Uyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipahay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga panagtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti na kapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnat tayo dito may iwasan talaga. Awara na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor, andamit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Naragsak nga Diyos tingin ti pinagbubuya ni Maestra Maria Luisa Eusebio dita Sulsuna ni Jocelyn De Luna ijay Caloocan City. Itultuloy tayo nga ibasa dito surat ni Pagayam Teo Lolen. Naburburi-buranak nasa asyanak karirinagannak kanyak. Pasaremit makatulong ti kabsat ko nga DJ Cagayan, ngem saan nya kantidad. Masansan ti panagpawit na kariti bungbunga, pakairamanan nen ti bagas. Nga mapantumit sa batin ti ina kiti terminal, dagiti bus nga aggapo, DJ Cagayan. Maragragsakan kami no makaawat kami iti sanga ka ba na bagas, weno na sursurok. Gaputa mabayag basit nga, kanen mi. Ket tilaing problema ni nanang ket isu iti, maigatang iti, sidaen mi nga pangibulunan mi iti pawit ti kabsat ko, nga bagas nga lutwen mi nga inapoy. Ngem ti adadda nga pakaburiburak ket no kasano, nga maipaayan iti maintenansya, wenno inaldaw nga tumaren ti amak, gapoy ti sakit na Manong Robert. Wen kabsat ko. Dagito iti pakaburiburak malaksi iti asik kadakwada. Iti agdama sitwasyon da kang runaan na kininanang. Naglabas pa iti aldaw kabsat ko. Saanin niya maliklikan niya damit ten dito may agrayo kanyak. When? Adda dua talo. Dagiti matandaan na kidi nga agrirayo kanyak. Iti tawin ko nga 20. When no idandanin isasagpat ko iti 20 ket maysa. Ngem ti pinilik ngenaklon ti ayat naket ni Muller. When Manong Robert. Ni Muller tinakarik na kiti ayat. Isu nga isu tinaklong ko. Agdardaras ni Muller, taydi, addan 2 bulan mi nga kasagayan na yat. Insingasing ng kanyak nga, agkalaysa kamin. Ket,
Awisin nan wenno ayaban nan dagiti naganak ken kuana. Tapnon ti kasta umaydan mga asawa wenno umululi. Gaputa agtalekak nga patpatgen nak unay-unay ken patpatgek met ni Muller. Immanamongak. Ngem kasangwanan data inpudnok kadananang ken ni tatang nga kalikago men ni Muller nga umaydak ululyen wenno asawaen. Tatang, nanang, saan met siguro nga lime din kada kayo nga adan nagkinaawatan mi ken ni Muller. Ide ababa nga panao, agayan ayat kamin. Dandani nagtalo a bulan. Alakit madlaw mi dayta anak ko apeya. Sungbat ni tatang nupay nakapsot ti buses na. Apay ngamin, kunamit ni nanan. Insingasing ni Muller nga kadili masungsungad nga aldaw ket umayda ko nas asawaen. Nya ti makunayo. Nagsinnaay ti amak. Kagiddan ti kastoy a balikas. Nopay madanagan na kanak ko. Gaputa. Awang kanukwan niya. Mangis-istimar kanya kaputi kastoy a sitwasyon ko. Saan na mabalin na pawilan da ka? Saan na mabalin nga? Paritan da ka pare di pagragsakam ken. Masapul mo dete ti masakbayan. Masapul ang mabukelmet ti familyam. Tapno ninto no madanon mo ti kasti. Edad mi ken naadaan iti sakit. Saan nga isu ti daw-dawat? Adaan na ka mangistimar nga kasti. Akem mo ita. Kuna ni tatang nga arig na makalwa. Napadumog na pasenaayak. Wen nga agpaiso. Noyawid nakton ni Muller iti balayda. Asinuntupay nga rudi tati. Mangistimar iti amak. Saan niya nagtintimek ni nanang? Kasla malidayan. Kasla na kon unig unay ti panpanunutin na iti daydingin bagak kadakwada. Nanang, saan ka di ang agbalin nga problema ti kalikagom kumete na panagsimpa? Maawatan da ka di nanang. Kinunak. Wen met ket anak ko. Wen. Kasti balikas ti amam. Saan na mabali na ipawil ken paritan da kay ti dayta nga papanam. Mapantay amin iti kasta. Nga kaskada kami ken ni tatang mo. Nagasawa kami ket naadaan kami ti duwa nga anak nga ni manong mo ken sika. So nga no isu ti kalikagom ti kaayanayat mo ken kayat mo meten. Saan mi nga ipawil anak ko? Makisarita kami wenno awaten mi ida nga umay makisarita tapno mapagtutulagan ti panagsimpayo. Nadanon nga rod ti aldaw ngayo umay dagiti naganak ken ni Muller. Da Muller manong Robert ket nasalsaliwanwan ti panagbiagda. Ngem da kami. Ti apo na alakay ket nakapani je Hawaii. Nga nakagatgatang da kadagiti sanikwada. Saan met nga interesado digiti kakabsat ti ama ni Muller. Kadagiti nagatang da sanikwa nga dagdaga ken sabsabali pay. Gaputa adda den ni je balasyo tao. Tilayangin pamilya da Muller tinabati. Duadamit nga agkabsat. Ngem ti kabsat na nga babae nakaadalen. Mangrugrugi din nga agtrabaho iti syudad. Manong Robert. Natulag nga rod ti rumbe nga matulag. Naragsakan gaputa saan nga adu digiti saritaan. Saan niya nagpagpangina digiti naganak kanyak. Kakinunada no anya ti maited nga yarwat ti anak ko iti kasarda ken ni Muller. Pagyamanan mi kakabsat. No ana digiti maited yu nga pangrugyan da iti biag. Pagyamanan mi latta. Ngamin makita yu met ti biag mi. Awan ti maikarimi nga regalo mi iti anak mi ken kastamit ten iti agbali na asawa na nga ni Muller.
No diti, panang ipalubos mi nga isuda kitag simpa. Gaputa saan na mabali na ipawil dagiti naganak deta kadagiti anak da. Agyamang kami no awaten nyo nga si pupusuken, maikaring agbali na kaming ti pamilyayo ti anak mi nga nilulen. Data ti punto, ti balikas ti amak kininak, bayat ti panagsasarita me, para iti panakatulag, ti panagsinpami ka ni Muller. Natulag nga ron ti Kalaysa, Manong Robert. Awan ti kinid daw nga kaskunak dagiti naganak kanyak. Makaamulatan ti pamilya ni Muller. Nupay kasta nagyaman na akta. Nasaya at met ti ama kininana nga nang damag kanyak. No anya ti kayat ko nga yarwat, anya ti kayat ko nga alahas. Inbagak met kabsat, ket tinungpal damit amin. Na ipaay amin nga kinalikagumak nga ingkapit iti bagik. Para iti, wano ikapit iti bagik, para iti Kalaysa. Naragsakak. Ngamit isabali nga bangir kasla malidayanak. Aglalo lang aro didi, sumingeden niya suminged ti kasar. Ket kinid daw ni Muller nga, maturog kami met iti balayda. Tanupay di pa'y nalpas ti kasar ko na anakit. Awanin ti dua-dua nga da kami ket agasawa. Nagpakadaak kadatatang kininana nga mapanakumyan iti balayda Muller, kas kalikagom ti agbani na asawak. Nupay addaliday nga maan ninawak. Iti sabali nga rupa addamet ragsak. Saan sakit di nga makaururayin dito Muller nga asawa agbalin niya asawam. Lolen, angaw ni tatang, jak manam mo. Pangringgur na nga mapanak iti balayda. Dito kalatan ang maturog kunak angem, dinamit kayat. Kasla saan ka no ang makaturog no, at deti sa bali nga balay. Deta ka no ti experience na. De anyo nata, mapana ko ni isuntumit laeng iti papanan na deta. Kinunakmet nga insungbat nga medyo binuyugak ti isem. Imasidig ni nanang ket pinikpik na ti abagak. Kablaawang ka anak ko. Mangipaniknik de ita nga. Patpat gen nakaunay ni Muller. Ket sapay ta saan ko mga agbalbaliw. Kasken ni manong mo awanti, maidandanon na nga problema da nga agasawa. Nasaya at ti asawa na. Danda ni binulan da nga agpawid iti bagas nga kanin tayo iso nga. Sa ano na ya problema ti maluto ket tilaeng masida nga maibulon ti problema. Ang iminto no awan ka na ket. Anang tupay nga ron no. Di mangliwat-liwat akton niya mapanaglako. Baring makaumanay ati. Maganganan siya kadagiti nating nga agserbi kay dia kami ken ni amam. Balikas ni nanang. Ala, saan ka madanagan nanang? Barbaring man nakaawat tumet ni Muller. Barbaring kaslanto ken ni ipag nga na nalukay para kada kayo. Apekit din niya jak tumet tumulong no kas pagarigan. Agyaman kami no kasta anak ko. Agyaman kami unay. Blue House Prexon to Beach Resort. Nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adantay di shower rooms. Blue House Prexon to iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputa na saya at ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon to Beach Resort. Masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon to Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon to Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon to Beach Resort.
Daytoyen tinurure digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. GAMR Construction Supply. Naglukaten ti GAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Agyaman tayo pa'y kariti sumaganad nga kas ti TMT Construction Company di 48A Kabungaan, North Lawag City, babaen kay ni Honorable Telvin Tapawan, kaming ti Sangguniang Bayan, ti Ili ti Marcos. Thank you kay ni Ma'am Erlinda Ferminhood, ti Barangay Nagdikwan, Pasukin ni Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Bagamalim mo, Ma'am Elis. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camilos de Lelis Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Ti Pugad Lawin North Courier Service, ti Balintawak Street, ti Siyudad Tilawag. Babaeng kani Engineer Nail Jose, diti ketyo apo ngay patulod ka diti Kakabagyan, gagayemyo apo ijay Manila, Siyudad ti Baguio, iti probinsya ti Cagayan ken Isabela. Mapan kayo nagpawit, iti Pugad Lawin North Courier Service, ti Balintawak Street, ti Siyudad Tilawag. Thank you kada Mr. Joe Agtarap, kan Mrs. Millie Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii, kan Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Natulag nga rod no dandanin, madanon tinayto dingal daw. Napalalo tiragsak ko gaburi kamudyanan na. Kalaysan akmet laingin ti lalaki nga napilik.
nga agbalin nga kasimpungala kiti itong palbiag. Adaddan ti ragsak mi idi 2 nga aldaw kasangwanan ti kasar. Ket simmang pet ti kabsat ko pakairamanan ti asawa na manipod ti probinsya ti Cagayan. Nga kadwada idi ti inauna nga anak da nga may sa babae. Ngem agdadagsen idi ti ipag ko pare ni may kadwa nga anak da, Manong Robert. Nadanon ti aldaw ti kalaysa. Madaman ti rubwat ko iti mismo abalay mi kinagururayen ti bridal car. Nga isu ti inupaan ti pamilya ni Muller, Manong Robert. Agururayen ti lugan tapno ilugan nak nga mapan iti simbaan ket sadyay nga sabaten nak ni Muller. Idinto nga adamet na ito di nga lugan. Nga pagluganan, dagi dinaganak kanyak, sumagmono kabagyan, pakairamanan ti kabsat ko, kenti ipag ko, kenti kaanakak. Maragragsa ka na kunay. Siyak nga tayo din ti kararagsa ka na babae ti rabaw ti lubong. Ken ibilang ko nga siyak ti kapintasan. Gaputa amin dagi ti kinayat ko nga mayarwat. Bayat ti ka, kapatgan nga aldaw, iti kinababaik. Ket nagatang. Dita kabsat nga di agmarcha kami. Sakbay nga inyawat dak datatang ken ni nanang ken ni Muller. Inarakop nak ti amak. Inagkanak ti inak. Kalpasan de di panangagek na kanyak nagarubos dagiti luana. Ket kastoy dagiti parikas na. Agsingsingpet kanto anak ko. Aramidem ti aramid ti may nga napudno nga asawa. Saan ka nga aglabes? Saan kamit nga agkurang iti asawam? Masapul nga, tagibinem ti, kinasudim kas may nga babae. Iti imatang dagiti pakaipakamangam, kang runaan na iti asawa. Ti Diyos ti mang bendisyong ken ka, ken ti buklen nyo a pamilya. Sana insublat ni Muller ket kastoy ti balikas na. Ayatem kunto kuma ti anak ko Muller. Ipatigmunto kuma. Deta laing tikid dawit ken ka anak ko. Ti panangipateg ken panangdungom ken nilulen nga anak ko. Imisem ni Muller nagmano ken ni nanang. Ikarik ken ka deta, nanang. Balikas ni Muller sana yawaten ti imak. Ket nagkibin kamin para iti marcha ngaya asideg iti sangwanan tinadaega altar, Manong Robert. Naaramid nga rod ti seremonya, kabsat ko. Anyan nga ragragsak nga makita iti rupa ni Muller ken ure digiti tao nga nangimatang iti kalaysami. Aglaloy di malpasen ti misa ket idekleran ti padi nga siya ket maysan nga asasawaan wenno asawa na akon ni Muller. Simmaruno nga balikas na ket agkanak kano tinubyo wenno agkan tinubyo tinubya nga kayat na nga sawen agkanak kano ni Muller kas asawanan, iti dedi nga gundaway. Inagkanak nga rod ni Muller. Anyan nga ragsak ko, ket uriyak lang nga napakidem. Nupay ti ginagpayso na Manong Robert. Nagunuden ni Muller ti kinababaik. Ket napaniknikan na nga isu ti kaunaan na lalaki, nga nakaikot kanyak, pagayam ko. Kadawyan na padaya iti baryo tinapasamak. Adu digiti tao. Nayawag tinagnagan dagiti nanganak tapnon tikas da umay da mangipaay ti regalo. Kastamet ten kadagiti na wenno kastamet ten kadagiti naganak kanyak ken kakabagyak. Engkar karigatan met datatang ken ni nanang tinangitupak iti 5 pesos.
sagdudwagasot 50 da pisos. Edi maawagan ti kabsat ko kastamit laing tinted na. Wen kabsat, edinto nga di kakabagyan ni Moller ket dadakkel a kantidad. Anyan nga ragsak mi kabsat ta nakaumong kami met. Iri kantidad nga mabalin mo nga pangrugyan. Nasurok nga 50,000 a pisos na manuan, nasalaan, bitur ken sabsabalipay. Ngem sakbay nga nagrecap ti programa ti pakasat. Imay masideg ti ama ni Muller ken inana, ket pinagbalinda sa nga gasot 1,000 a pisos. Tinasuro ka 50,000 a pisos nga nakwartaan mi. Nakaragrag sakak, Manong Robert. Uray di tinagannak kanyak. Dayta nga rod nga kantidad, nayawat kanyak babaeng ken ni Muller. Kastanda ti panangi, paay na ti amin nga masapulan na. Ede agbalin nga silaw ti pagteengan. Wenno ina digiti agbalin nga anak mi, Manong ko. Kalpasan day di nga ragragsak, imapay manen niliday. Wen manong idi mapan mi parbuatan ti ipagkukit ti kabsat ko pakairamanan ti kaanakak. Makalwa ka mangkit kita iti panangar-arakop ni manong ken ni tatang. Kastamit ten ti inami. Ngem malag-ana na kidi kastoy ti balikas ti kabsat ko. Kay madanagan taorin no awanen ni Lulen, inawana kiti si Bayo. Yad adukto ka diti, pawit ko abagas nga. Para kada kayo. O mabalin nyo ti mangala iti isukat yo ti sidayo. Kinunana, nakaisisem met ti ipag ko nga ng sarurong iti balikas ni Manong. Wen na ang tatang di kay madanagan, nagagit ti asawak. Dandan ni di na kayat ti sumangat iti pagtatalunan so nga ano daduma kung kunak-king ko anak addan samit sa baling or-oraya medyo talon tadi ka pa'y maragip ti umay mangaldawan kung kunak-king ko ano daduma ngayang angaw ngem awan sa pulek so nga magusgustuan da tatang yan ni nanang ta nagagit imawat pekit di manin ati nayon ti talunen na so nga ala di kay madanagan no nakit dinapyati bagbagimi aglalo ken nilakay adda sumangpet nga agserbi kada kayo aglalo iti bagas agyaman ak ipag agyaman ak manom aglalo ket mabalin niya jak to unayon makumumay ta agyang kami met ken iti Barreda Muller sinango ni Manong ni Muller ket kastoy di iti balikas na Muller kayong anusam ka di ano, umay nilulen mangkita ka dananang kinitatang, aglalo ket lumakay dan. Ang asim ta palubusam, saan ka di nga iso ti bagapaan nyo? Ay, wen mano nga pekit din nga saan? Pekit din ket, naganak mi, wen na arig na naganak, kumette ni daken, pudpudno nga naganak ken nilulen niya asawa kita. Kinamukmet niya nakarwaman nilulen, ti mangistimar ka dakwada. Di kay madanagan. Day gita nga balikas wenno pa nagsasarita. Tinangpute ditiliday. Gaputa saan manen nga alno mo nga aldaw. No kaano nga agkikita kami. Aglalo iti kabsat ko, Manong Robert. Naglabas digiti aldaw, iti tatapugmin ti biyag tinasawaan. Awan digiti nagbali na problema, Manong Robert. Malaksi diti panakasintir ko ken ni Muller nga saan na nga kayat nga mapanak iti sa dinno nga papanakno saan na kumuyog. Mapanak man makitsenda, ag grocery, ad dalatta. Aglalon no, ad atendaran may apasken wenno padaya. Uray ti ipapangkoy ti balay, kumuy-kuyog latta. Ngem pagpian na no, adda kami ti balay. Wenno mapang kami ti balay mi. Mangitugot kabi karigi ti makan. Wenno mabalin nga lutwen na si daen kasla agpipiknik kami.
Ni Muller ti paraluto idinto nga agdalusa kiti pagtaengan. Ken kastamit din kasla din tumapugsat ti inistoryami kadananang. Ken ni tatang. Agingga nga gayabton ni Muller. Oy, mangantayon, tang, nang, lulen, nakaluto akon. Data nga, naragsak kami, nga agsasango amangan. Kanayon metlat ti pamagbaga, ti inak, ken ti amak kada kami. Di kaya gap-apa. Lalo, nakababain, ket makikabkabbalay kayo met pelangarot kada gitinagannak ken kamuler. Saan nga nasayaat nga kitkitain da kayong agap-apa, pampanunutin da kayo nukasta. Amuyo ni manong ni Lulen, nakipagnaed damit ti nakurkurang sawin no nasursuro ka makatawin ni Dingem. Jack na po o tanagap-apa da anak ko. Awan nga pulos si sinong batso nga naragsak kami sakbay nga napanday jay Cagayan. When met ketang, awan ti plano ka mga paken ni Lulen. So nga sursurote ka kanayon tapno awan ti panagapa. Kunamet ni Muller nga nagkatawa. Kaslamet din na nagsilpo ti barikes yung adwa. Balikas ni nanang. Ay wen gapot agasawa kami. Saan na mabalinin nga tiltilad da. Saan na mabalinin na mapangkidda-kidda yan when no asit ganti sa balit asawak nga ro din ni Lulen. Balikas ni Muller. Manong Robert. Naglabas pa'y digiti aldaw, kabsat ko. Saan niya napuputan, imet ko ni ti saklulok. Ti umuna nga bunga ti ayan-ayat mi ken ni Muller. Nagbalin niya naragsak ti asawak. Kamaw dyanan na, may saak tumitten niya ama, ken may sakan tumitten niya ina. Anya gayam iti rimwar iti eksaminasyon mo, lalaki wenno babae? Kinunana? Lalaki ka no. Kit nagmayatin no lalaki ti first baby ta. Junior ti panagang kunsa. Wen no mang panuno ta kit napimpintas nga nagan. Kasla kayat ko nga ipanagan DJ nagan DJ idol ko nga kumakanta ni Adaga na di jayen. Deti nang kanta iti lupa. Asin no. Deti kasla raed ti buses na no agkanta. Ni Rico Puno. Kinunak, ay wen, ni Rico Puno. Nagpintas nga balbalik sen tinagan niya Rico, sana ya? Be, amtano, mayanak ti anak takit. Rico ti panagang ko. Naglabas pa'y digiti aldaw, inpas ngay kon, ti umuna nga bunga ti ayanayat mi ti asawak. Kas inkarina, inadaptar na tinagan ni Rico J. Puno, Manong Robert. Panagan na nga rod iti anak mi alalaki, when inaunang anak mi ken may sa alalaki, ti Rico. Nalungpo ni Rico, kabsat ko. Makita nga, imala iti amana. Ti medyo natundiris nga agong na, tagiti sa anunay nga namulaggat amatana. Ken uray ti sukog ti rupa na pakairamanan ti muging na. Kasla kasugsukog latta ni Muller. Adu nga rod digiti agkuna nga, ninsamet la Muller tinaganasan. Pasigmet ti kaslamet la nasukog nga namimpinsan ti rupa ti anak yu keng kanan. Adu digiti agkuna. Uray digiti naganak ken ni Muller ket nagbalindaan na ragsak. Iti anak mi nga ni Rico. Oy Lulen, an nadam ti anak mo Nakagugwapo na Talagang Muller na Muller. Awan ti pangisukatam iti awan iti makunam iti yaala na iti amana. So nga an nadan nyo. Kaya nyo tano dumakkel ka kwakit maigatangan ka digiti kayat na. Masapul nga maipaay digiti kayat na. Umuna nga apo kumi ko naman. Kanayon nga digita ti balikas digiti naganak ken ni Muller, Manong Robert.
Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradong mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Naglabas pa di aldaw, Manong Robert. Saan niya napuputan, dakkelin ti anak mi. Dandani idin tumawen. Na minsan nga, napan kami iti pagtengan, wenno ayan datatang ken ni nanang. Itugot mi ti anak mi. Umuna kayo ni Jai, lulen ta syaklatan ti mapan iti tiyendaan. Narigatin ni sursur tapay ni Rico ket napudot. Muna kay sa Giant dumano nakton, dumagasak iti tiyendaan. Gumatak man iti pagsasangwan tayo kada tatangkin ni nanang. Agdiritso kayo sa Jaya, sangat tilad na nga papapanampay laeng. Balikas na. Asa din no kumamanin ti papanak. Ada aya papanak sa bali no di ti ayan datatangkin ni nanang. Panangi kalintegak. Amo kaya no dabi sa bali nga papanam. Nga ure kaduam ti anak mo ket. Kinunana. Manong Robert, adda ngamin panagbalbaliw ti ugali ni Muller. Imbes nga ita, taadaan kami ni ti anak ket mamimpinsan kuman wenno nabukil kuman ti panagtalik na. Ngem kasla saan? Kaslakan kanayon nga adda iti duda wenno panagku-question na. Ikatemman deta nga ugali Muller. Itapay nga adda anaktan. Itapay di panagbalin mo nga sobra ti istrikto na. Idi pagtip-tipon ta o. Kanayon ka nga sumursurot. Di mo kayat no agmay-may sa ako rin mapanakla-aglaba at dakad ta nga nakabantay kanya. Itataadan anak ta kasta kalata dimigdig ka paiket di. Anya kaya. Aglakay kansa nga. Kinunak. Hawan ti kasti di agsigurado. Makita met uri adda anak mo. Ikutampay laeng tilapsat ti kaslabalasang. So nga, narigat ang agsigurado Nayapo, sige, mapantikit din. Ingkam makitsenda umay kan tulad ng dumanon nila yan dananang. Wen, sa nga tilad na nga papapanama. Kinuna namanin. Agingga nga simmang peten ti tricycle nga pagluganak. Weno pagluganan mi ken ni Rico. Get agmotor tumeten ni Muller nga mapan iti tiyendaan, Manong Robert.
di sumangpit kami iti balay at dati karubami nga ni Manong Diego. Ni Manong Diego ket iniinaon ang imsyak iti makatawen Manong Robert. Ngem simbangpit niya agapu iti kagayan ta at damit kakabagyan da iti kagayan ket napangkano imatendar iti pasken wenno kalaysa. Gaputa nagkita di kabsat ko, nagpawit ti kabsat ko iti gudwa ti kaban niya bagas. Tadi na kanu makarga ti sa kaban ken kantidad. Nga isu ti rason niya adday ti pagtaengan mi. Umay na ipan ti pawit ti manong ko. Adda kami ti kasta nga panagsasarita gaputa nagpagatang ni tatang iti soft drinks nga merienda mi. Idi sumangpet ni Muller. Oh, madamit kayam sa nga ili oh. Kinunana? Wen, ni Diego, kinaubingan ni Lolen nga mininaon na ti makatawen. Kasangsangpit na ngamin na naggapu ijay kagayan barokit nagpanguit ni Manong yu ti gudwat ka ba na bagas ken kantidad nga sang kabasit isu ti umay na ipan. Ay kasta aya. Ang mga nuin ranana met ti may gaputa adda ni Lolen. Nakla at ti amak kininak ken uray ni Manong Diego. Muller, nasingedak ka dagiti nakaikamangam pakiramanan ti asawam. Nagkaubingan kami ken no sursurutem no pay medyo adayon at dapel lapan nakikabagyan ti amak ken ninanang ni Lolen. So nga nasiday gak kadakwada. Kasta aya, sapay ata masurot ti panagkakabagyan ken panagsisinakit. Manong Diego, o sige, panawang kayo pa dita ta, mapangguman iluto dito ginatang ko nga si Danmi. Si Dainmi ko na ka. May kaman dito ilulen, tatulungan nak. Kinuna ni Muller Manong Robert. Napanak iti kusina ket kastoy digiti balikas na. Naira naman ti kaadadeta nga Diego ditoy. Itata umay ka. Wenno amuna nga umay ka, sungada. Anyakit din aya Muller. Mangigda kan tukit di ka lang mabain. Anya ko mati pagbainak. Awan ti kababain ko king kabutbuteng ko no. Paglukulukan da. Tandaan am deta. Balikas na Manong Robert nga kasla kumemkem-kem. Ken nairot ti panangigem na idiputan ti kutsilyo. Bayat nga iwaen na ti inuraga na akarne. Nga pangal daw mi kabsat. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket may buyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngem kas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.